Et maintenant, je vous laisse avec la vidéo. Le contenu de la vidéo, c'est comment remplir un cahier journal. Salut les filles, aujourd'hui, on va voir comment remplir un cahier journal. Bon, aujourd'hui, راح نهضر شوية en arabe. باش يفهموني quelques enseignants qui ont demandé que je parle en arabe. Alors, de quoi est composé le cahier journal? Voilà, c'est un ancien cahier journal. C'est celui de l'année passée. Alors, le cahier journal, باش نتكون واش لازم ندير فيه؟ لازمني je dois écrire d'abord date, c'est-à-dire النهار اللي راح نكتب فيه l'activité, le projet, quel projet واش من projet, c'est-à-dire le projet هو المشروع, séquence, c'est-à-dire الوحدة, horaire, c'est-à-dire التوقيت ولا من وقتاش لوقتاش, activité, c'est-à-dire النشاط واش من نشاط راح نقوم به, les composantes de la compétence وهما الكفاءات. bon إذا قدرت صح c'est vrai الكفاءات, les compétences terminales, الكفاءة النهائية si on peut dire, l'objectif d'apprentissage هما الأهداف. Dans chaque séance, on a deux activités. Dans chaque séance, on a deux activités. Activité 1 et activité 2. Comment je dois le remplir? Alors, on va commencer par exemple la date. Si je vais prendre par exemple aujourd'hui, par exemple lundi. Je vais dire lundi, je sais pas, 10 mars, 10, bon, n'importe quelle date, 2020. Le projet numéro, par exemple 1, si on va prendre le troisième AP, vive l'école. Séquence numéro 1, par exemple, bonjour, au revoir. L'horaire, par exemple, de 8 heures jusqu'à, par exemple, ce sont des heures de 1h30, 8h, 9h30. Ça, c'est pour l'entête. Maintenant, on va passer pour... C'est les informations راهم déjà كاينين عندكم في الفلافيش, في المذكرة. راهم déjà عندنا la date ما كانش, le projet, séquence, l'activité, composante de la compétence, les compétences terminales, les objectifs, كامل راهم عندكم في المذكرات, راكم déjà كتبتوهم. alors واش راح نديروا؟ تهزوا المذكرة تاعكم ديجا راكم هيتوها وتبداو تعمروا. تزيدوش غير لا دات, لازم تكتب لا دات تاع النهار اللي راح تكتبي فيه, والبروجي ها ديجا عندك, سيكونس عندك, لاكتيفيتي واش هي. باغ اكزومبل عندي هنا ليكتور, et je précise quelle lecture par exemple compréhension, ولا lecture lire à haute voix, ولا lecture du code. نحدد واش من قراءة عندي ونكتب العنوان تاعها لو تام واش هو باغ اكزومبل. دوزيام اكتيفيتي ثاني كيف je vais par exemple dire oral, واش من oral, واش qu'est-ce que je vais faire, واش راح ندير في هذاك l'oral. par exemple تكتب l'acte de parole par exemple. les compétences de les composantes de la compétence هم ديجا عندنا في la lecture وفي هذاك ديجا عندك في لافيش هكا ديجا هيتيهم. composant ثاني كيف تهزيه من لافيش نتاعك. les objectifs ثاني كيف تهزيهم من لافيش تاعك. الرمبليساج تاع الكاي جورنال يكون لا في, c'est-à-dire في الليل, والغدوه راح ديري لاكتيفيتي هذيك, داكوغ, تبدي تكتبيها دافونس. alors كي تكتب باغ اكزومبل تاعك اليوم الحد, عاد تعمري على غدوه, تقولي لوندي, داكوغ. غدوه باغ اكزومبل بون جاك الانسبكتور ولا جاوكم لي ميدسان, يعني ما قدرتيش ديري هذوك لي زاكتيفيتي, واش ديري؟ عندنا هنا الام بي, ملاحظات, observation, ولا واش تكتبي par exemple les activités sont reportées pour le lendemain par exemple
واش ديري لو لوندوما باغ اكزومبل راهي عندك سيونس واحده اخرى باغ اكزومبل راح تعاودي تكتبي مغدي نعاود نكتب واش كتبت هنا نعاودو نكتبو هنا سي كلير. هذه الان بي هذه بوغ فار بوغ مونسيوني باش تذكري باللي راكي ما درتيش لاكتيفيتي هذه باللي راكي ما قمتيش بها تكتبي هنا. الا قمتي بها لاكتيفيتي وكلش نورمال باغ اكزومبل لاحظتي بلي الاولاد ما فهمولكش لاكتيفيتي واحده من لي زاكتيفيتي ولا لي دو زاكتيفيتي راح تمونسيوني باغ اكزومبل les élèves n'ont pas bien assimilé les deux activités ou une des activités, c'est-à-dire راح تبروغرامي une un rattrapage, c'est-à-dire تحكم les élèves اللي لاحظت عليهم باللي ما فهمولكش راح تحكميهم في الراتراباج. D'accord. J'espère que vous avez compris ce que je viens de dire. Bon, la prochaine vidéo, Inch'Allah, ce sera sur le cahier d'activité de 3e année. On va commencer pardon, c'est pas le cahier d'activité. Je vais commencer les cours du 3e trimestre de la 3e année, c'est-à-dire les cours les مداروهمش الولاد avec les activités du cahier d'activité qui va avec ces cours-là. Je vous remercie pour votre attention. Alors, et à la prochaine vidéo. N'oubliez pas de partager la chaîne et aussi de cliquer j'aime et inviter vos amis à voir ma chaîne pour que je puisse vous être plus utile et plus bénéfique dans mes vidéos. Bon, il y aura beaucoup de vidéos bénéfiques comme des nouveaux cahiers journal, des répartitions, le cahier de roulement. Il y a beaucoup de choses à partager. Soyez